Reverend Doctor Rual Uk le Chin tlangval Joshua Van ih thuhla hi online ah hmuh ding a tam. Pathian thutak dinpi ngamtu pawl khi zianghman ah nan share lo, zianghman ah nan rel lo. Capohnak hatah fangfang ah nan rak rel. An pahnih thuhla rel ka tum lo ding. Chinmi pawl Pathian thu sungah ziangvek dinhmun kan si? Bible in a ti tinakin kan ruah dan, kan pom dan, kan muh dan kha Bible kan thlunter. Chinmi pawl hi Jesuh na zum maw, Pathian na zum maw, Thlarau na zum maw kan ti si le kan zum ṭheu. Asinain Thlarau hi ziangtin na zum, Jesuh hi ziangtin na zum, Pathian hi ziangtin na zum ti kan sut fiang awk a si le sim ding cu ca zohman nih an thei lo. Mimalte lawngin a cu a ruang cu ziangah Bible hi thungai thlakin kan share lo. Bible hi kan nun lam hruaitu a si. Ka mei, kanmah ka lamzin hrangah mei inn a si tiin hi kan kaihfek ringring lo. Nitin kan nun ih kan buaipimi lennak, fimnak, thiamnak, leilung tlun minthannak pawl lawngte hi kan paihmi, kan duhmi te lawng hi hmaisa bik ah a pakhatnak kan ret ṭheu ih Bible hi cu pastor pawl hrang lawngah, saya pawl hrang lawngah tiin kan rak retsak ih zumtu daithlang kan tam. Bible khal hi kan rel zo vekin Bible nih a ti, Bible ih dinpimi cu ka dinpi ve ding tinakin Bible hi kanmah ih dinpimi kha, kanmah ih ruahmi kha kimtertu ding fangah kan rak ruat. A si rimrim lo so ko. Saam 50 nambat 21nak sungah binak tein ka siar ding. Curuangah keimah tla hi nanmah tluk fangah in ruat. Chinmi pawl hi Pathian hi kanmah tluk fangah kan ruat. Yo, a thuruatnak hi, keimah hitin ka ti khalle a lungkim ve ko ding ti ruangin Bible sung ta kha kan rak hnong ih kan ruahnak sawn kha Pathian lungkimpiter ding kha kan tum. Lehlam lala ah riat lo ṭong maw, tluk maw, a phunphun thlarau hnaṭuan pawl kan hmuh a si khalle kan soisel khami cu Bible thawn a kalh a si, Pathian thu thawn a kalh tiin midang cu kan hmuh thei zet nain kanmah ih kan nunnak, nunnak tinakin kan thuruahnak, Pathian thu kan hmuh dan, a puan dan pawl kha a dik lo lam kha kan hmuh aw lo. Thlarau sia hnaṭuannak cu kan hmu thei ko nain kanmah hi thlarau sia ih hnaṭuan reromi kan si ti hi kan hmu thei lo. Cucu ziang si ka rel duh? Bible nih a ti tiah Bible a dinpi ngam lo, dinpi duh lo. Bible ka dinpi a si le ka nomnak, ka lungawinak a cem ding si. Cule mi nih in huat pang ding a si. Thutak kha kan dinpi lo. Na Khristian pi pawl kha rak sut ni ko. Pathian thu hi thuk ngaiin a sim thei pei maw? Kan theology, Pathian thu ah kan thuruahnak pawl, Pathian thu kan pom dan pawl hi a nep tuk. A theih fangfang kan theihmi man kha nauhak Sunday school kan kai lai ih Bible a luat pakhat pahnih kan ngahmi te, nauhak te rawng ih biakinn kan feh ih thusimtu pawl ih thu an simmi nihkhat te lawng kha fek tak ah kan kai ih a ṭha lo ka tinak si loin khan Bible a tam sawn Bible kha kan siar lo tikah kan thurin, kan thupom, kan hmuhmi thil pawl ah khan kan thinlung ih kan ruahnak ih kan hmuh dan tein khan olsam takin thu kan ṭhen mai. Zo hi a piangthar, zo hi piangthar lo khal kan sim ngam lo. Cumi nakin cun hihi Pathian duh lomi a si. Kan ṭang ngam lo cu. Kan ṭang ngam lo. Luhmuhzi kan tam tuk. Luhmuhzi te lawngin ke kan kar thla. Himi pawl ziang a si, si lakah kan nun ah, kan nun hi Pathian thu ah thutak in kan nung paih lo. Olsam tein kan nung paih. Olsam zawngin na nung a si le, a olsam zawngin na cem ve mai ding. Thuruat le thungaithlak in Pathian thu ah na nung ve si le, thungaithlak in na cang ve ding. Leilung mi pawl ih duh zawng, uar zawngin na nun a si le, leilung mi pawl ih laksawng cu na co ve ding. Asinain Pathian ih duh zawngin na nun a si le, leilung mi pawl cun a lo do ko ding nain Pathian ih thluasuah, Pathian ih van laksawng cu na co leh ding a si. Pathian thu ah dingpi ngam uh si. Kan dinpi theinak ding kha Bible hi kan siar pei. Bible kan siar ringring pei. Liak lai in ritfiah, a ritfiah, a cang, a fangkhat, fangkhat tein nitin sun tin Bible hi kan dinpi pei. Bible hi Pathian ṭongkam lo a si ti kan ti aw bang sehla, kan Chin Khristian pawl nih nasa takin, "Na piangthar lo, a cu e kha e," kan ti ding nain Bible hi na siar lo. Yo, Bible na siar maw ti sehla, Bible siar cu paih um lo, itmu suak, ning um. Cucu si kan Khristian nun. Cumi cun ziangtin Pathian thutak na thei thei ding? Ziangtin Pathian thutak na rel ngam ding? Lu muhzi fangfang in na feh. Lu muhzi minung lungawinak ding rang lawng tein Pathian thu ke kan kar tlang si lo. Khawm kan feh tlang. Pathian biak ding kan ti ko nain a ṭhaithal cu biakinn kan to. Pathian hi thinlung tak tein kan thangṭhat maw? Kan biak maw? A sullam a um taktak maw? Pathian hi duhhiarnak thawn, Pathian hi biak tlak taktak a sinak, thinlung 100 100 pek awk taktak in Pathian kan thangṭhat tlang, kan biak tlang maw? Kan rian tlang maw? Laimi cu Khristian kan si kan ti ruang fangah biakinn thlengtu hi mi tampi kan um. Mitui a hmaisa ka relmi Doctor Rual Uk thu khan minung tampi cun, "Cutin khatin um men aw," tiin khan nan ti te celcel mi ka rak hmu. Thu ka ruatmi cu hitin ka ti tikah Joshua Van hel tlak ding ka tinak lam sawn si loin Pathian thutak dinpi ngamtu pawl khi zianghman ah nan siar lo, zianghman ah nan rel lo. Capohnak hatah fangfang ah nan rak rel. Ziangruang na sungah thutak a um lo. Thutak na dinpi ngam taktak lo. Jesuh Khrih ih rundamnak a cote lawng cu na duh. Thutak kha na dinpi ngam lo, na dinpi duh lo, thei khal na duh lo, na ning na hua. Cucu Chinmi Khristian pawl ih mun tam sawn, minung tam sawn ih kan si dan a si. Tu ka ṭongmi ah Joshua Van huatnak, hel tlak dingnak ka ṭong lo ih Bible diktak dinpi uh si. Kan dinpi theinak ding hrangah Bible kan siar tlang pei ti te ih sawmnak le thazaang pek awknak sawn siseh. Lungawi.